Asante sana, ende kana ka Yeova, nĩna wĩkwatyo wa kana wikendi yaku yĩ mbaĩlu. Ĩndĩ ũyambĩĩa mũthenya na ũyambĩĩa kyumwa, kĩndũ kya mbee kĩla ngwenda kwamba kũũthuthya nĩ atĩĩ, mavinda ala wĩ na mathĩna, andũ aingĩ nĩmakothete ũtia Ngai. Mũndũ akaeka ũthi kanisanĩ, mũndũ akaeka ũvoya, mũndũ akaeka kũsoma ndeto ya Ngai, mũndũ akavikĩĩa kwĩyĩtũka, ũkethĩa o na kũthaitha ndekwenda, eĩw'a ũtulu. Lakini kĩla ngwenda ũmanye nĩ atĩĩ, mavinda ala wĩ na thĩna, nĩw'o waĩle ũthengeea Ngai mũno. Kana ka Yeova, draw near to God in times of crisis. Na nĩenda ũkũnenga ngelekany'o number one, mũndũ wĩtawa Yovu. Yovu ĩla wakwatie ripoti, malĩ yake yonthe nĩyaanangĩka. Malĩ yake nĩyatavwa yonthe. Malĩ yake mũmaitha nĩwaananga. Athũkũmi make onthe nĩmathela. Syana syake nĩsyavikĩĩe ũthela. Kĩndũ kya mbee kĩla weekie, the first reaction, nĩ kana Yovu atheeie amba ũthaitha. Na atũngĩa Ngai mũvea, asya, "Naumie kwaasa, nĩ mũthei, na ngasyoka nĩ o mũthei." Weethĩa Yovu nĩwĩsĩ kana syĩndũ ila wĩ nasyo, kana ila ũnaĩ nasyo, Ngai nĩwe ũmũnengete. Nĩw'o kana ka Yeova, kũ kana ka Ngai, yani ta Yovu, ĩla wĩ na mathĩna, ene thengeanĩa na Ngai. Draw closer to God. Ene draw near to God in times of crisis. Twambĩĩe na Yesũ we mwene. Ĩla wathengeeye, yaani kũkw'a, kana yaani kũkwatwa, amanya mathĩna make kana saa wa mathĩna nĩwathengeea. Aendie Ngethisemane na amanyĩw'a, na amea, "Ĩkalai vaa vamwe nakwa, mũsyaĩĩsye vamwe nakwa." Amea, "Tĩvoye, ndetheesyei kũvoya." Na avoya, na avoya, na avoya. Vavika vandũ, yutĩa yake yaalyũka, yekala nthakame. Nũndũ wa mboya, the intensity of the prayer. Yani, he was, yani, so deep in prayer. Aivoya Ngai. Na amwĩa, "Kĩkombe kĩĩ mbetangĩa." Na Ngai atũma mũlaĩka na amwĩkĩa vinya. Ũsu nĩ Yesũ. Yani, kũu mavinda ma mathĩna, kana ka Yeova, nĩw'o waĩle ũmantha Ngai mũnango. Weew'a vawetelwa kesha vana ũkethĩa wĩ vau. Weew'a ve na kĩvoyo, ene kwangany'a ũkethĩa wĩ vau. Kwasisya vwana weetawa Ndaviti. Mavinda ala wĩ na mathĩna, in times of distress, nĩtwĩona kana Ndaviti eethĩkĩaa vinya nthĩnĩ wa Yeova. Naw'a Jeff wa tukutuku. Naw'a December mwene. Boniface makanika wa Nthongonĩ. Ndaviti ĩla kwĩ na mathĩna, in times of distress, eethĩkĩaa vinya vala ve Yeova. Akasya kana, "O na ngĩvĩtĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ndikakĩa ũndũ ũthũku nongi." Why? Nĩkwĩthĩwa Yeova e vamwe nakwa. Kwasoma ĩvukunĩ ya Mavinda, kana yaani Chronicles, Veroka Mombasa, nakwona my dear. Nũkwona vwana weetawa Yeosavati mũsumbĩ, na ĩla nthĩ yake yavithũkĩiwe na amaitha, na asisya, na eethĩa mai na ũtonyi. Eethyũũĩie Yeova, na oombanie ĩkomano, amea kĩla mũndũ amanthe Ngai, kĩla mũndũ ete Ngai. Na avoya na asya kana, "Yeova, tũyĩsĩ tũtonya kwĩka ata, o na tũi na vinya, o na tũyĩsĩ tũtonya ĩka ata. Ĩndĩ metho maitũ me vala ũĩ." Na Ngai amasindanĩa. Ĩsu no ngelekany'o nini. Andũ mathengeeye Ngai na mamũmantha me na thĩna, na amatangĩĩa. Kũkana ka Yeova mathĩnanĩ ala wĩ namo. I know you are in a crisis. Lakini in times of crisis, ene draw near to God. Kĩla kĩngĩ ngwenda wamba ũmanya nĩ atĩ kana ka Yeova, ndũkone Ngai ta woolilwe nue. Nĩwĩsĩ ve andũ mavikaa vandũ mwana akĩendi, mũndũ wĩtawa Paulo Mumo, makavika vandũ makew'a, "Hapana, Ngai no ta woolilwe ninye." O na ve vandũ vavikie Yesũ akũlya Ngai asondekee kĩ. Ew'aa ta wĩ weka. Pengine that is where you are. Pengine vau nĩvo ũĩ kana ka Yeova. Nĩvaa ngũlilikany'a atĩĩ, kana God has not forgotten about you. Nĩvaa ngũlilikany'a atĩĩ, kana Ngai ndolĩtwe nue. Pengine people have pushed you down. Andũ vai vandũ maũvangĩlaa. Waamanya kana Evangelist Mĩtambo ve vandũ vavikaa, ũkethĩa ona andũ vai vandũ maũvangĩlaa. Ũkethĩa andũ meona hapana, yu bwana ũũ wĩtawa Jeff wĩ, ene ndena kĩndũ, twĩtethany'a ata? Wew'a Evelyn, Koleta. Kũyanĩ pengine kana ka Yeova, ene you have been pushed down in life. Pengine kana ka Yeova, you have been left out. Ve andũ ona mĩsyĩnĩ kwoo matatavaw'a ona kwĩna syathĩ. Nengĩ na ndena mbesa ĩ. Ũkesaa kwĩnũka, ũkethĩa sister waku manaĩ na ntheo. Ũkethĩa sister waku ũla ũtwaĩtwe Kisumo manaĩ ona kyathĩ. Lakini ndwaatavw'a. Nĩkwĩthwa ndwĩ na mbesa wĩoneka wĩ vathei. Kũ kana ka Yeova awa wanza, pengine ene you have been left out, kana ka Ngai. Pengine maishanĩ wĩw'a hapana, vai vandũ ũtonya umĩlĩĩla. Wĩw'a hapana, maũndũ makwa nĩmakunĩkĩlwe nĩ ndunduli. Pengine wĩw'a hapana, I am at a disadvantage. Vala numĩte, vai mũndũ tĩsene. Kũu nditonya ũkwata wĩa. Ene Kenya yĩenda connection. Kenya yĩenda ene wĩsĩ mũndũ. Vai mũndũ ũtonya ũmbĩkya mbee. Kana ka Yeova pengine wĩw'a hapana, I am disadvantaged. Pengine kana ka Yeova wĩw'a hapana, I am at the very back. Ndiĩsĩ na wavika vandũ maishanĩ, ũkew'aa nue mũtiĩle ĩtina. Ũkasyaasya andũ, ene Felix Joshua, ũkasisya andũ ala mwasomaa ĩmwe, nĩmaakie, maaka mũsyĩ, angĩ mathooa ngalĩ, angĩ mathooa tũmota, angĩ matwaana mena syana syĩ sukulu. Lakini we bado ndwaatwaana, ndwĩ na kana. Lakini we bado ona ndwakĩte. Lakini andũ ala mwasomaa ĩmwe, ene nĩmakĩte, nĩmatwaanie mena syana, me wĩanĩ, mena mabiashara. Pengine vau nĩvo ũĩ, maybe kana ka Yeova, that is where you are. Yaani wĩw'a, ene, I have been left out. Wĩw'a hapana, I am at the very back. Ninya nĩ vaa ĩtina. Aĩ no kũkwĩa atĩĩ, ene stay encouraged. Aĩ no kũkwĩa osa vinya. Aĩ no kũkwĩa ndũkakw'e ngoo na ndũkeyĩtũke. Do you know why? Nĩkwĩthĩwa God knows how to reverse things. Wamanya kana yaani Ngai nĩwĩsĩ ũvĩndũa nzeve. Yaani God knows how to reverse any things. Ũkethĩa andũ ala matanaũtalaa vandũ, andũ ala matanaũvangĩlaa vandũ, Ngai nĩwĩsĩ ũvĩndũa nzeve. God knows how to reverse things. Makaamũka makaseng'aaya, ũya nĩ ngany'a, makambĩĩa ũkũkũnĩa sũlũti. Makaamũka makethĩaaya, ngany'a ndeekie ndatwaiwe. Makaamũka makethĩaaya, ũla ngany'a manasyaa nĩ ngũngũ, aye ndena kana. Makaamũka makethĩaaya, ene ndwĩsĩ ũkwata wĩa. Ew'a kana ka Yeova. Ve kamwana keetawa Ndaviti, na ana-a-ĩthe makavũthya mũno vyũ. Nĩtwĩona kana Ndaviti, ĩla watũmiwe nĩ ĩthe akasisye ana-a-ĩthe kũya kaũnĩ, ana-a-ĩthe nĩwĩsĩ me nthĩnĩ wa jeshi. Ana-a-ĩthe, they were in the military. Kũyanĩ me in the military, yaani Ndaviti athi vala maĩ atũmĩtwe nĩ ĩthe. Ĩla mavikie, ana-a-ĩthe mamũkũlya, ene wĩĩka ata kũũ? Ana-a-ĩthe mamũkũlya, watie indo naũ? Yaani mambĩĩa ũmũmonda, maimũkũlya, wĩĩka ata vaa kamwana? Watia indo naũ? Nĩkwĩtha mo moonaa Ndaviti kaa no kamwana ka ndĩthya. Mo moonaa Ndaviti kĩĩ nĩ kĩvĩsĩ kya ndĩthya. Yaani they saw a shepherd in David. Lakini God saw a king. We Ngai eene ngoo ya Ndaviti akamanya ũyũ nĩwe waĩle ũsumbĩka andũ makwa. Kũyanĩ Ngai asyaasya Ndaviti, yaani ta mũsumbĩ. Aya, ĩla yaani mũthembi Samueli wavikie kwa Yese. Mwana ũla mũkũũ wa Yese aumĩla. Nĩtwĩona Mbivilia yĩtwĩa kana, yaani mũthembi Samueli asya vate ndĩi. Yaani mwĩtĩkĩw'a mauta, ene mũndũ ũla ũsakũĩtwe nĩ Ngai e mbee wakwa. Lakini Ngai amwĩa, "Apana, eka ũsisya mũvw'anĩle wa ũtheinĩ, nĩkwĩtha nyie nĩsyaasya ngoonĩ." Andũ metĩkĩw'a mauta, mauta moonaw'a maema. Mesa ũlilikana Ndaviti, Ndaviti aĩ anatũmwa kĩthekanĩ, nĩkwĩtha vai vandũ wavangĩlawa. Lakini o na kau ĩthe na ana-a-inyia, andũ moo, mbaa andũ mo moonaa Ndaviti kĩĩ no kĩvĩsĩ kya ndĩthya. Vathi ũndũ ũngĩ ũtonya eka ndĩthya. Lakini nthĩnĩ wa Ndaviti, Ngai eene mũsumbĩ. What am I saying, kana ka Yeova? Andũ nĩmatonya ĩtha, andũ moonaa Ndaviti kĩĩ no kĩmwana kya ndĩthya. Andũ moonaa Ndaviti vathi ũndũ ũngĩ ũmwaĩle eka yaani kũĩthya. Lakini God saw a king. What am I saying? Kana ka Yeova, let God define you, not people. Nĩw'a kana ka Yeova. Kunĩka matũ, kunĩka matũ. Let God define you and not people. Nĩkwĩtha yaani people can define you na mwĩkĩĩle waku. Awa wanza. Makaũsisya ũndũ wĩkĩĩte, makaũvũthya. Andũ nĩ ũkũsisya ũndũ ũthekevete. Andũ nĩ ũkũsisya wĩ na mbesa siana ata. Ene makaũmonda. Lakini ti mo Ngai. Let God define you and not people. Nĩw'a kana ka Yeova. Ngĩmina nĩenda ũkwĩa kana ka Ngai ndũkateleme. Maũndũ nĩmatonya ĩtha mataendeeye nesa. Lakini no kokwĩa ũyambĩĩa mũthenya na ũyambĩĩa kyumwa. There is a turnaround that is going to take place in your life. Yeova andũma nũkokwĩa atĩĩ, kana yaani mambo yanaenda kubadilika. Pengine wĩkalĩte ũĩyĩte, lakini ĩvinda ya kũĩya, ene, your season of weeping is coming to an end. Ana ma Isilaeli mekala myaka 400 maithĩnĩa Misili, lakini ĩvinda yavika, ene, their season of weeping, ene, yavika mwisho, ĩvinda ya kũĩya. Kana ka Yeova Ngai andũma na message o ĩsu, kana there is a turnaround ĩla yũkĩte nthĩnĩ wa maisha maku. Wasoma yaani ĩvukunĩ ya Samuel, yaani wasoma ngewa ya, ve mwana weetawa, yaani Mevivosethi. Na ĩtwĩona kana Mevivosethi aĩ mwĩsũkũe wa Saulo. Na vavika vandũ, yaani e mũnini, avalũka. Na ĩla wavalũkilw'e, atũlĩkanga moko, na atũlĩkanga maaũ. Na ĩla watũlĩkangile moko na maaũ, athi ũvithwa vandũ veetawa Lodiba. Nĩ kana yaani maikĩa Ndaviti, maikĩa yaani mayona Ndaviti nũkũmoaa, nĩkwĩtha nĩ ma nyũmba ya Saulo, ũla waĩ mũsumbĩ mbee. So, yaani ve mwanake ũyũ, na wasoma ngewa ya Lodiba, nũkwona kana ene nĩ vandũ vaĩ na mathĩna, vandũ mekalaa, ene, yaani mena wia na kadhalika. Wasoma ngewa ya Lodiba, yaani nĩ vandũ ona vataĩ na, yaani wendaa ũkethĩa nĩ vandũ vomũ, nĩ nthĩ mbũmũ. Ũndũ wendaa ũkethĩa kũndũ kũtauaa, ene kũndũ kũtethĩawa lĩu, kũndũ kwĩthĩawa kwĩ kũvyũ. Yaani a place ĩtena ona lĩu na kadhalika. Vau nĩvo yaani Mevivosethi wekalaa. Lakini Mbivilia yĩtwĩa atĩĩ, kana yaani one day, ene mũthenya ũmwe, mũsumbĩ Ndaviti aamũka, na akũlya athũkũmi make, nĩvetha ve mũndũ ũtialĩte nyũmbanĩ ya Saulo, nĩ kana ngamwonie ũseo kwondũ wa Yonathani? Nĩvatonyeka vaketha ve mũndũ ũtialĩte. Na maandĩko metwĩa atĩĩ, eewa ve na kamwĩsũkũũe, yaani ketawa Mevivosethi, lakini nĩwatũlĩkangile moko na maaũ, na ekalaa Lodiba. Yaani nĩ kũndũ, yaani kwaĩ kũmũ, nthĩ ĩtauaa, nthĩ ĩtaĩ na lĩu nesa. Maandĩko metwĩa, Ndaviti asya, amũtũmana asya akaetwe. Kũ yaani ĩtina wa myaka mingĩ, maandĩko metwony'a, Ene Mevivosethi aumw'a Lodiba, aetwe Yelusaleme. Ala masomaa Mbivilia nĩmesĩ kana ene Jerusalem ĩmaanĩasya, yani, a place of peace, ĩmaanĩasya a foundation, ene, of peace. Nĩkwĩtha Jerusalem yumanĩte na ndeto ilĩ, ene Jeru na Salem. Ene wonany'o wayo, ene nĩ mũsingi wa mũuo, a foundation of peace. Kũyanĩ yĩmaanisha ata Assumpta Mwongeli? Vemaanisha Mevivosethi ekalĩte vandũ vathũku, ekalĩte vandũ va thĩna, Lodiba, ekalĩte vandũ vena woo, Lodiba, ekalĩte vandũ va stress, Lodiba. And now, atwaĩtwe kuma Lodiba, atwawe Yelusaleme, vandũ vena mũuo. Akaĩsae mesanĩ ĩmwe na mũsumbĩ. What does it mean? Vemaanisha atĩ, for the first time, nũndũ yani Mevivosethi avikie, na akũlya mũsumbĩ, "Nye ninyoo ene ngitĩ ngw'ũ?" Yani weethĩa eĩyĩelekany'a na ngitĩ ngw'ũ. Lakini aumw'a paaya Lodiba, atwawa Yelusaleme, vandũ va mũuo, akaĩsae na mũsumbĩ. Kũyanĩ vemaanisha for the first time, ene nũkwĩthĩwa na mũuo. Vemaanisha for the first time, ene he is going to experience peace. Nĩkwĩtha nĩwathi ene yani Yelusaleme. Vemaanisha atĩ ene nĩwaumw'a vandũ va mathĩna, a place of pain, na atwawa vandũ va mũuo. Vemaanisha Mevivosethi, for the first time, aĩ nũkwĩthĩwa atena stress. Vemaanisha for the first time, aĩ nũkũya nesa. Vemaanisha kwa ĩvinda ya mbee, aĩ nũkwĩkĩa nesa. Nĩkwĩtha auma vandũ va thĩna, kũndũ mekalaa ngunganĩ, ooka kũĩsanĩa na mũsumbĩ, auma vandũ va stress, vandũ vatameaa kĩndũ, aetwe a place of peace, ene Jerusalem. Kana ka Yeova, ene there is a turnaround ĩla yũkĩte maishanĩ maku. Vĩndũkĩa mũndũ ũmwĩe, "Mambo yanaenda kubadilika." Pengine nũtonya ĩtha ũthĩĩa, lakini noko kwĩa atĩ, after the sickness, Ngai nũkũtwaĩte ene Jerusalem, there will be a season of peace. Pengine wĩkalĩte wĩ mũwau kwa ĩvinda yĩasa, lakini ĩtina wa ũwau, Ngai nũkũtwaĩte ene wĩthĩwa wĩ mũima na wĩthĩwa na mũuo. Kana ka Yeova, after the stress, after depression, kana ka Yeova, Ngai nũkũkumya vau, ene Lodiba, a place of depression, a place of stress, aũtwae Jerusalem, a place of peace. Sema, "Napokea hiyo." Kana ka Yeova, ĩtina wa mowau, ĩtina wa makoani, after the divorce, kana ka Yeova, even after the divorce, kana ka Yeova, God is taking you, ene from Lodiba, ene to Jerusalem, a place of peace. Sema, "Napokea hiyo." Kana ka Yeova, ene God is taking you. Ngai nũkũkumya, ene from a place of pain and depression. Vau vena mawoo, ene Lodiba, to Jerusalem, a place of peace. Sema, "Napokea hiyo." In the mighty name of God. Amen and amen. Have a blessed week. Amen.